Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah saya alpa 2 bulan, baru kembali ilanjutkangi pengajiatta. Memang karena kemarin bulan Ramadan sekaligus bulan Rajab sebelumnya, jadi saya minta untuk dikosongkan kalau bulan hari-hari besar Islam. Jadi, kembali kita lanjutkan dan insya Allah mudah-mudahan umur panjang dan sehat, bulan depan kita kembali dipertemukan dengan pengajian yang sama. Ini bulan Syawal, kapang megani kapang selesai puasa sunnah Syawalna? Iya. Atau kamu pada na selesai? Iya. Sitongenna, iyako menurut pendapatna tau panritata sebagian besar pole ko mazhab Syafi'i, utamana makkunraie, iyako mappuasa qada'i okko uleng Syawal, sebenarnya puasa Syawalnya itu juga sudah tertunaikan. Jadi, iyako mappatola puasaki okko uleng Syawal, itu puasa sunnah Syawal juga sudah ikut. Jadi, karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Jadi, yang penting mappuasaki enneng essona okkoro, itu puasa Syawal sudah gugur. Jadi, ko engka puasa kallata, puasa qada, Ramadan engka biasa karena halangengi, mungkin satu 7 hari atau 14 hari, karena lama haid maksimal itu 2 minggu. Kalau aturannya, pendapatnya Imam Syafi'i. Jadi, ya, ko menurut Imam Syafi'i, maksimal masa haid wanita itu adalah 2 pekan, 2 minggu atau 14 hari. Iya. Lewat dari itu bukan lagi dihukumi haid, tapi itu dihukumi darah penyakit. Jadi silahkan bersihkan, kemudian mandi wajib, kemudian sholat. Kalau sudah lewat dari 14 hari. Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i. Iya. Jadi wanita, narekko engka makkunrai wettunna Ramalang dia berhalangan, natakko de nappuasa selama 7 hari atau 5 hari, nappai natolai okko uleng Syawal, iyako tatolaiwi puasa Ramalatta okko uleng Syawal, itu sebenarnya puasa Syawal itu sudah ikut tertunaikan. Nah, makkiro. Kita paham ya? Jadi, itu tidak usah niatkan lagi, nasaba makkedami berpuasa 6 hari. Yang penting mappuasaki enneng essona okko uleng Syawal. Aye di aroanewe, iyako mappuasa Senin Kamiski, sekaligus diniatkan puasa sunnah Syawal. Itu sudah ikut. Jadi makkoro, tidak usah berturut-turut. Aja na nakkeda mesti berturut-turut. Makkeda mappamula essoewe sitonra-tonra nappa selesai, ndak. Karena yang penting cukup 6 hari. Makkiro ko penjelasanna tau panritata dalam mazhab Syafi'i. Jadi itu dibolehkan. Jadi itu puasa sunnahnya bagi yang puasa sunnah. Tapi ya ko de to, ya silakan. Karena itu sunnah. Cuma makkedami Nabitta, siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, jadi iyaro ko Ramalangi mappuasaki siuleng. Nappa itambai enneng essona okko uleng Syawal. Makkeda Nabitta itu sama dengan puasa 1 tahun. Jaji aja tapoloi haddesa ya. Aja takkeda mappuasa okko uleng Syawal enneng essona, pada ko to mappuasa sitaung. De. De nakkoro. Makkedami berpuasa di bulan Ramadan, Kemudian ditambah 6 hari di bulan Syawal. Nasaba iyako makkeda bammi mappuasa enneng essona ko uleng Syawal, pada ko to mappuasa sitaung, mesa de nappuasa Ramalang. Nakkeda iya banna rope puasa Syawal ennengnge, pappada na sitaung naro. Kenapa bisa begitu, Pak? Itu masuk dalam a'dadi hitungan. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'i ciddi deceng atanna Puang Allah Ta'ala, iwala iyako Puang Allah Ta'ala ro ciddi deceng mancaji 10. Makanya uleng Ramalang 30 hari dikali 10. Makanya 300. Enneng essona di bulan Syawal dikali 10, mancaji 60. Jadi 360. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Nah, makkiro. Jadi puasa Ramadan dikali 10, makanya nilainya 300. Puasa Syawal dikali 10, nilainya 60. Na lalenna sitaungnge 360-na esso. Iyanatu ampai makkeda mappuasa ko Ramalangngi 1 bulan penuh ditambah 6 hari di bulan Syawal, pada ko mappuasai sitaung bujuru. Begitu maksudnya. Nasaba ikali 10 setiap ibadah. Nah, itu. Jadi, iya puasa, iya ko de tappuasangi, sempajang sunna'na tona uleng Syawal tajama. Ko de tappuasangi, ko misalnya makkeda, "Ya, de ulle mappuasa, ya, rosagi na seddi lagi Ramalangi, Ustaz. Sipanrasa-rasaki nappa selesai." Kata de ulle mappuasa mana. Ko de tullei, sempajang sunna'na na uleng Syawal tajama. Selama masih ada ini. Kan kamu pas sekitar lebih 10 hari ya. Iya, jadi engka tu sempajang sunna'na uleng Syawal disebut sholat sunnah utaqah. Sempajang sunnah pappaleppe. Jadi yasengnge utaqah itu pembebas. Iya ko najamai tau iya namassompa Nabitta. Jadi mega-ega mosa di haddesa ubaca, engka haddesa Nabi bersumpah satu kali. Engka eppa haddesa uruntu, akkaduai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Tapi untuk sempajang sunna'na uleng Syawal, akkeppai Nabitta massompa, massumpa, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya," akkeppai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Coba. Jadi, sininna manfaatna Nabi bersumpah itu. Iyanaro niaseng sempajang sunnah utaqah, sempajang sunnah pappaleppe, pembebas. Kega yaseng pembebas? Yako engka tau engka inrenna de nulle wajai, tasuro jamai sempajang, akan tertunaikan itu. Dan itu Nabi bersumpah. Kamma tau engka inrenna makkeda, "We, de je seddi gaga sakkadaga jama Ustaz, naweddingi waja inrengnge," suro bani jamai sempajangnge. Pasti ibukkara laleng dalle. Yang penting, Bu, wettunna bunga minreng, naniakang memetti melo wajai. Iyami ko wettunna bunga minreng naniakang memetti makkeda de wajai, de meto tu nulle wajai. Karena itu hadis. Makkeda Nabitta, "Siapa yang berutang dengan berniat tidak membayar, maka Allah akan menghabiskan rezekinya sehingga dia tidak bisa bayar." Tapi nanigi-nigi tau minreng naniakang memetto melo wajai, maka Allah akan cukupkan rezekinya untuk dia bayarkan utang-utangnya. Jaji, iya metto ko engka tau de nulle waja inrenna, Pak, makalasi metto metu wettunna ninreng. Pak, engka metto je tu tau makko nasa de usi, de waja, ko de muappakewasi baiya. Engka makko tu. Iya, jadi, iya ko engka tau minreng, mayana tu naka tau pandita, pakanjaki niatmu ri wettu pammulanna. Iyana makanja memang mo makkeda de, meka wajai. Iyana engka dalle kuwaja. Cuma kadang idi ko to minreng, engkana diweddingi pake makkamaja, tapi de topa nadapi jatuh tempona inrengnge, ipalessesi. Ekkoni tu namaderri de nulle waja inrenna. Tapi de to gaga tau passetangeng makkoro de gaga. Nah, jadi, iya. Sumpah Nabi yang kedua, aga naseng Nabitta, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan, nanigi-nigi tau jamai iya sempajang sunna utakaewe, narekko engka lasanna." Ini tadi utang yang pertama. Yang kedua, engka lasanna. De nissengngi makkadaga lasaga. Dia tidak tahu makkeda lasaga je kenna ka pura wapparessa de nulle runtu dottoro de sakkadaga. Mapparessaki de gaga, kerjakan sholat ini. Atau engka lasatta na de nissengngi te pabburana. Engka lasatta de nisseng kadaga pabburana. Tasuro jamai sempajang. Barakkana iya sempajang sunna utakaewe ko tajamai, ko engka lasatta, engka petunjuk nalengngi Puang Allah Ta'ala makkeda iya wedding buraiwi. Jadi engka petunjuk, melalui mimpi ga, napannippiki, makkeda iya tau wedding buraiwi, loko koro massoro buraiwi. Atau napitangngi pabburana, makkeda akko pabburana lasammu. Itu di dalam mimpi itu. Kemarin saya dapat telepon 4 hari yang lalu ya, 5 hari yang lalu. Ada jamaah, engka jamaahku pole Mamuju. Itu sampai menangis. Nasaba engka lasanna, dikatakan itu kanker rahim, ada benjolan di dalam rahimnya. Dan sudah di komputer. Nah, tapi setelah dia berangkat ke Makassar untuk di CT scan, ternyata hilang. Dan itu dia mengatakan bahwa barakatna sempajang sunna utak, Ustaz, karena saya diperlihatkan seseorang yang bisa mengobati. Jadi dia datang ke situ untuk berobat. Makanya saya sendiri mengalami beberapa peristiwa tentang sholat ini, Bapak. Termasuk saya pernah sakit, itu dapat penyembuhan, makkedama barakatna sempajang sunna utaka. Jadi makanya upasengi, saya termasuk yang merasakan barakat. Jadi tiap ko tamai uleng Syawal, kadangkala saya tidak terlalu memperhatikan puasanya lebih dulu. Yang paling saya perhatikan ini sholatnya. Ini sholat sunnah utaka. Jadi itu dikerjakan. Jadi itu sumpana Nabitta, makkeda ko engka lasanna iyatu tauwe, maka pasti ijellokeng makkeda iya pabburana. Atau ada orang yang dikasih tahu makkeda iyatu wedding buraiwi. Ditunjukkan orang yang bisa mengobati penyakitnya. Kemudian yang ketiga, iya ko tau melo lao sompe. Ah, iya penting. Ko engka kamma anakta lao sompe, pa iya di makkedani lao sompe, artinya iya natekka tasi, makkedani lao sompe. Lao Kalimantan, lao Malaysia, lao ni sompe. Na de na me kappo jamanna koro somparenna. Suro jo rewe. Suro rewe okko uleng Sawal. Ko mabang uleng Sawal, suro jamai sempajangnge. Namo tellung esso mi nappa rewe pema. Okko kamponna rewe najama, suro mappanguju pemeng. Nasaba Nabitta majjanci, siapa yang meninggalkan rumahnya, kampungnya untuk mencari rezeki, maka daki di lao sompe, maka pasti dia akan berhasil di mana dia mencari rezeki. Nabitta bersumpah itu. Iya. Ko Nabitta massompa tu, iya. Jadi ko engka keluargata, engka kamma ko somparanna de na me madeceng jamanna. Lao mi okkoro mabbambong, suro jo rewe. Suro jo rewe. Jamai ro sempajangnge, nappa rewe pemeng. Itu sholat sunnahnya. Kemudian yang keempat, Nabi bersumpah, nigi-nigi jamai sempajangnge, maka akan diberikan ilmu hikmah di lisannya. Tanya ko engka na pesantren melo mancaji paccarama, suro jamai. Kakama kepala desa de nisseng mabbawa sambutan, tuli tenre-tenre mi uttuna desa kedaga mena pau, anggota dewan makoto, suro jamai sempajangnge. Itu akan dimudahkan lisannya berbicara. Iya. Jadi itu sholat sunnah utaka. Iya. Makanya dibebaskan, belenggu-belenggu itu dibebaskan. Atau engka masalata de tulleng makkeda je solusinna, suro jamai sempajang, akan dibukakan itu. Iya, sempajangnge jama arua rakanna. Sholat sunnah utaka ini delapan rakaat. Tapi niatnya memang utaka. Usalli sunnatal utaka rakaataini lillahi ta'ala. Dua rakang siddi bere selleng. Wedding to patang rakang, ciceng mabbere selleng, tapi degaga tahayya pammulanna ko patang rakangi, langsung empat. Tapi tassirakangnge ibaca qul huwallahu, ko to pura mabbaca Fatihah, setiap rakaat itu 15 kali. Akka 15 qul huwallahu. Nappaki roko. Rakaat kedua matu makotoro, qul huwallahu akka 15. Dikerjakan sebanyak delapan rakaat. Iya ko essoi tajamai, makanja ko ki wettu duhae. Jadi massempajang sunna duha toni, massempajang utaka toni. Iya ko wenni tajamai, makanja ko ki sempajang tahajud e. Jadi massempajang tahajud ni, massempajang sunna utaka toni. Ciceng mani massempajang na dua talolongeng. Cuma panguppuna aja tarubai. Qul huwallahu matteru. Dan itu 15 kali setiap satu rakaat. Dan ndak bisa dipisah. Arua rakanna, selesai pi arua nappaki paja. Aja takkada tareng jo jama dua, matu pasi jama dua. Aja. Selesaikan empat rakaat, nasaba engka sikkiri'na. Iya ko lettu iya arua rakanna, aja tarubai posisi tudatta. Tetap posisi tahiyat, badal maktubah itu. Aja na to massulekka. Ibacai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad juga 70 kali. Doana terserah idi mani bawang. Tapi zikirnya itu tadi. Selesai, kalau selesai, delapan rakaat. Iya ko ciceng mi tulle jama cicenna. Tapi sikanja-kanjana iya sempajangnge ijamai 3 hari berturut-turut. Yang paling bagus siuleng. Ko tullei. Iya. Kan massempajang tahajud moki, ko iya pattahajud, massempajang duha moki, madduha itu. Tajamani, namo de na wettu duha, puraki massempajang loro nengka wettutta. Iyanaro taganrusu tajama. Ai, arua rakanna, namagampang mo, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad. Magampang mo tu, naka 15 mi, maka lebih ku carana bilang, pajal, iya na mata tanra he, indo limata, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu samad, lam yalid, qul huwallahu samad, lam yalid. Itu pakai no, aja mo takka, qul huwallahu samad, lam yalid, qul huwallahu samad. Aja mo takka, maka lebih tu teh kasih atu ajaran makaleleang. Dia cukup menggerakkan. Engka tau panrita yang saya pernah pelajari, mengambil juga ilmu salat ini, de napake jarinna. Tania jarinna napake. Iya. Qul huwallahu, siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera, 10. Nappa yolo, imonri, kiri kanan, nappa alena. Itu pas 15. Jadi, napattungkaki. Iyanaro nakkada, pattungkaki alemu surah Al-Ikhlas. Jadi, de na nabilang okki limanna, okko minano ko, untuk doccilinna mi napake. Doccili mata, matteru lokkoe, nappa lokkoe, nappa timunna. Itu, nappa lima kiri kanan aja, yolo imonri kiri kanan, nappa alena, pas 15. Iya. Apa iya ko limanna, pakedo makkoe. Manyameng ko lima, na lettu anak lima, parewa si pema menre, nappa sirewa, selesai. Iya, manyameng. Jadi untuk menghitungnya, engka tau dena, tidak terbebani dengan hitungan. Istilahnya, naingerang metto makkada kaseko ni. Cuma makanja ko ipakedo lima, itanra i makkada, oh iya, 10 ni lima. Magampang. Itu untuk menghitungnya. Aja mo tapakeang ero tasbih, anu, si tapessakasi mako, makkada 10 ni 40 lah. Ndak, walaupun sebenarnya ndak membatalkan, tapi sebaiknya cukup dengan itu tadi, menekan. Iya. Iya. Kan gerakan kecil begitu tidak apa-apa. Iya. Iya, miko makkadaki, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid," wah, itu menjadi masalah. Ya, pokok komi de nakedo, insya Allah. Itu sholat kita lakukan. Jadi, idi mani, aka siagi-siagi melo talle jama, ya ko ciceng mi selama bulan Syawal. Cukup satu kali. Tapi barakahnya itu luar biasa. Makkuliah mopa biasa ya ujama memang. Sama si kuliah itu sudah mengerjakan sholat ini. Kalau ndak salah itu semester 3, saya sudah mulai kerjakan sholat sunnah utaqah. Jadi itu berkahnya itu. Jadi tausahakan pada kongka anak matengnga, de na lancar mabbicara, suruh mamalkan ini sholat sunnah utaqah. Itu dimudahkan. Iya. Jadi sempajang sunnah utaqah metto senna. Yasengnge utaqah, sholat sunnah pembebas. Pappaleppe, inreng, sussa, lasa, iya, itu barakahnya itu. Dan ini terdapat di dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dalam kitab Al-Ghunyah. Jadi, engka kitabna Syekh Abdul Qadir itu Sultanul Aulia. Makanya ketika saya mendapatkan itu langsung mengatakan, ini sholat tidak sembarang. Magi wakkada dena sembarang, karena ditulis oleh seorang waliullah dan itu hadis Nabi. Dan dimasukkan dalam kitab khusus. Nah, itu. Makanya mega tau makkada sempajang sunnah karamah. Iya. Jadi, insya Allah ko tapigau ya akan terasakan. Ya to kanja'na ya sempajang sunnah, karena memang untuk keselamatan. Jadi, itu juga bisa membebaskan penyakit. Supaya de nakennaki lasa makalelleang dalam 1 tahun ke depan. Iya. Nah, iya ko tania iyaro, itu yang biasa sering saya sebutkan, air hujan di bulan ini. Melo dicappu tanggal 26. Berarti patangngesso meni. Toh, uleng April. Mudah-mudahan engka napura tapattimang. Wae bosi uleng eppa. Apalagi onna wennie bosi. Malam Jumat, biasanya memang itu malam Jumat terakhir bulan 4 itu pasti hujan. Itu air khusus. Jadi disebut air Al-Quran oleh Nabi. Makkeda Nabitta, air Al-Quran itu adalah air hujan di bulan Naisan. Maki kisahna. Saya baca itu dalam riwayat. Engka nengka Nabitta, sahabat e tudang-tudangi okko, karena jero senna teras masjid, pelataran masjid. Sayyidina Ali, Ibnu Abbas, engka to siddi sahabat, kalau ndak salah dia adalah Khalifah Umar bin Khattab. Itu duduk, lalo Nabitta. Jadi Nabi itu lewat di depannya, ucapkan salam. Kemudian para sahabat ini menjawab. Nappa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, mengajar, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, napau memang Nabitta. Na nigi-nigi tau mabbura, iya pabbura nabawae malaikat Jibril e, na de nasau lasanna, de nagaga dottoro obat dipasaui lasanna tu. Gitu tuh. Itu pesanna Nabitta. Jadi makkeda iya ko iya namu pake mabbura na de nasau, namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Tapi meni cappu. Tapi kayaknya masih ada hujan itu satu kali, dua kali. Iya. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyameng cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Iya. Magampang, magampang. Aja mo telli bakoro. Kantong palastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong palastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung yo poko bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo e lima, tapasijeji okko coppo na sengnge. Okko gi palakna bola e, tataro yase tadang. Iya nabosi. Alani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunnah hajja ki dua rakang. Iya, ko de nagaga sadda makanja ko matinro manenni anakta. De nagaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro idoangi, pura idoangi nappa ipalembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi aga ibaca Suratul Fatihah. Pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70, Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metoko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomui doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu 1 tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mappatima wae bosi, nappa natilo kamarakku. Lebbi 100 botolo, nakku mate kai. Mancaji massuronga pante loppo dua, lo do maneng itamo koro, mala mana kadera wenre massulekka nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Jadi, karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, de nissengngi te makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitaung de to namarigaga. Aga barakka'na? Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakkai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suruh minum. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu, paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura, makanja to ko tania esso Sining, esso Kamisi, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakennai lasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tafaul. Tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Gitu. Kan makkiro. Padahal kan tidak ada jenuhnya to. Nala sennuangemmi. Iya, ko meki mabbura, makkeda makana tua, takko to malasa, nanto mina lao rumah sakit, muatteangi lao rumah sakit, araba, aku to mate nako bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada mitu ko Juma'i, kada kega wettu makanja ko Juma'i. Iya ko macawe i Juma'i, sibawa pura majjumata, makanja ladda. De tu gaga mulai ko ele ko Juma'i, wedding kamotu mulai subuh siseng. Iyanatu ampai ko engka botting ko Juma'i, tette 11 pi tu napakkawing. Ustaz e nana dodoi. Elo makatopa. Iya, rata-rata itu, apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Jumae, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Pura majjuma tauwe matu, engka mopi malaikat e depa narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro, okkomi tu perhitunganna. Makkeda makanja, makanja, nonroimi malaeka, megami malaeka, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiang, massuti setangnge. Itu kuitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu e, makkeda, oh, iya ko wettunna no malaeka e, tette seko e. Tengah benni to, pa isuroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaeka e. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si, pasikenna-kenna maneng iyaro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmunna jingnge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mi dottoro e, iya napura maru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tappa nissa ko nasai memi ru'ya iye. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi e. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawani. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engkaga tau atama-tama lo dottoro e. Degaga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De nissengi, paling na sonti minang makko. Kada sonti banyak aja nangaru. Engka mato dottoro na iyatu tau tama-tamange, itu aku mesti loko paru ye, paja ko setan, ikalamna ko setange. Senna, nakalami setanna. Pa engka tau tu setan mata yase inai di. Iyanatu ampai paru ya de na sembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de. Iya, nasaba maga iyaro setangnge ka makkoro, iya ku yase tingkatanna na idi de. Ibacangnge ya kursi yolo pi alettu ya kursi na ya paru ya. Makko dari lalo makkeda wapla ida iko lancar ide. Maga yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladde setan nasaba akkaduai napatamma korangnge siesso siwenni. Ni tau setan. De, Abu Ahmad bin Hambal makkoto, maka ladde ni tau setan. Sandala'na lalo mi anak bere, makkeda engka tau tama-tama, ko kada bawa bani sandala'ku, ya ko de nasu setan, nappa ko rewa mollika. I sandala'na le bawangi, namma de setan liwat tau. Nasoi ka di sandala. Itu nuradana. Namo ati dia na pesantren makkotoro, nappa ita sandala'na gurutta, hai, de to be lalo ko tu. Kadang ke kori laleng. Iya ko, maladde ita, makko mati itu setangnge, na naissa tanre, nasa sandala'na yani. Naissa makko, makanya Ulama kita dari dulu begitu. Makkeda pakanjaki bawanni, sikkiri'mu pakanjaki, de' to naganggu ko setang. Iyami tu tau maderri tama-tama tuli to makkita terru. Tuli makko makkita makko takkajanna, oh, magampang memang natamai setang. Iya. Iyanatu ampai orang yang ketika mau berhubungan disuruh majjenne. Nappa millau doang supaya de' naganggui. Iya. Pada mitu ko ki laleng bolae, nameki mallegga baju-baju, atau tibaca supaya de' nitaki setang. Ada itu, ada doanya itu. Makanya mau masuk ke kamar mandi kan itu nabaca tau. Kan itu diajarkan. Jadi saya kembali, makanya ini tadi, air hujan, ya mamoro tabacanya, dan itu satu kali duduk. De'na cocok makkeda, gangkana jolo qul huwallah. Penni pema pasti upatterui. De'na cocok. Dan tidak boleh lebih, dan tidak boleh kurang. Matanrang mato tu. Iya ko de'na berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samannang karoppona ilaleng, igoccangi makko samannang karoppona ilaleng, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlas itu kurang atau lebih. Nah, de'na nacocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na iya ripessa-pessa, Pak, maderri lupa ke tipessa. Makanja ko engka tasbitta, talengi pembatas, makkeda, oh, gangka iya 70, tabatasi ni okkoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De' umalessi bacai. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Yo pokok ibalai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde ko ibalai. Apalagi waktu keluar dalam sama lami, keluar dalam sama lami, deh. Tapi mesti bersuara. De' nawedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin saya itu di Papua, pia maderri biasa engka tau mabuk, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na aman. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minum itu, tania di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, iyaleng isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, degaga si anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minum, saya doakan itu, kemudian suruh minum. 1 minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu, narengi, rengi anak-anak orang Papua. Makkadaka, "Suroni mala anak Papua na piarai." Wah, marejjing apa aku itu jalan. Kakak, ndak, suruh jamin saja. Jadi najamin, alhamdulillah 1 minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda metto gurutta, iya ko minungi, de nadapi 7 esso tu nangka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian fadilahnya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi iya tu ko inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu purai tunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan ndak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ya mi ko dena nabosi sabbarani. Ya mi ko bosi mopi. Iya, pattima memang ni, idi na dongi. Aja natelling ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa ubawangi la bolata dah. Iko na doangi pada sarasaki. Desa di desa sedding uyaki ustaz tu ya doangi. Ah, iko bawang. Para ke ustaz e simelo na dudungi. Kaka iya ko de mulle doangi, alengi Pu Imang, kuti makkampung e makkeda iko doangi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan itu. Iya, cuma kau baca santai betul, ah, itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de to nalumu-lumureng. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih tuh. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi, saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere cappu. Yang pe upagguru ki, mappammulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala? Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala? Biasa muda makkeda aja muaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitu gas satinung. Aja mo tawaja talabanni jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya jadi situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu akal ibaca, enggak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tuh, namo de tala parruqyah sitongenna. Ya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Ya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru parruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril maruqyah Rasulullah tuh, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang maruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko parruqyah, napagguru ki ero kade na ruqyah. Jangan makin ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, makanya matu Pak Doya, na bongkar dia rahasia. Kan itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana sa dengan leleku madari matana, maka saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, ada mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, bertawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Oh, itu maka de ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu ada itu, Pak. Jadi cuma saya tidak bongkar. Apalagi ada yang rekam ini yang bahaya nanti kalau parruqyah mapprotes kada wae ustaz e napagguru. Itu kan ada itu, Pak. Doa-doa itu. Sudah masuk waktu ya? Tama ni wettu di? Hah? Adakah pertanyaan? Iya. Sudah masuk. 3 menit yang lalu. Ah, sholat sunnah utakan. Bisa. Iya, apapun caranya dipakai, yang penting kan dipakai alat hitung istilahnya. Iya. Iya, miro sempajang sunnah utakan jangan berjamaah. Jangan kerjakan berjamaah, kerjakan sendiri. Karena masing-masing orang kadang hajatnya beda. Iya, engka pakai untuk lasa, engka pakai untuk inreng, engka pakai, kan maddupa-rupa. Iya. Ada masalahnya tidak bisa selesai-selesai, ya, iyaro pakai. Iya. Itu kuncinya. Jadi cukup diamalkan saja. Magampang mo, Pak. Nah, kan qul huwallahu de berubah-berubah. Ah, iya. Kalau berjamaah dengan keluarga, ada yang membolehkan. Tapi kalau saya tidak, cukup sendiri-sendiri saja. Aja na tabbere jamaah, oh, utaka. Iya. Ada pertanyaan yang lain, Bu? Kagak? Itu kagak di? Akka 15, Bu. Oh, yang air. Yang air itu 70 kali, 70 kali. Suratul Fatihah ka 70, surah Al-Ikhlas ka 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, Ayat Kursi 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Iya. Jadi, selesaipi Fatihah, nappaki lette lokko surah Al-Ikhlas. Jaji aja tapammula pole yawai. Aja talai Fatihah, nappa Qul a'udzu birabbin nas, de. Fatihah jo, nappa Qul huwallahu. Pasideppe iyaro. Nappa Qul a'udzu birabbil falaq, nappa Qul a'udzu birabbin nas, nappa Ayat Kursi, nappa Al-Kafirun. Iyami dua wedding sisele. Wedding Al-Kafirun dulu, baru Ayat Kursi. Wedding to Ayat Kursi jo, nappa Al-Kafirun, tapi yang ke atas ini ndak boleh. Baru ditutup sholawat. Iya. Makanja ko massempajang sunnah hajat ki jolo, jenneki, nappa massempajang sunnah hajat. Puraki massempajang sunnah hajat, nappa tadongi. Perdengarkan, iko tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir." Bahkan ya ko tullei, karena saya sering biasa pakai. Itu Fatihah satu napas. Ko tullei. Itu dipakai Fatihah satu napas, ya ko lettu langsung tabberrungeng. Aja mo talagorangi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu. Itu. Sebenarnya kita bisa itu Fatihah tiga kali satu napas. Iya. Iya tu Fatihah siddi napas, itu obat segala penyakit. Ya, ko engka aga bukutta mangilu, cukup dibaca. Itu satu napas, baru ditiup. Nappa yassapuang okkoro. Mapeddi wettangi anakta, ya mato ribaca, tapi siddi nappasa. Aja niang nyawang. Mappamulai bismillah. Jadi ala memenni napas, nappa tatahang, nappa tabaca, nappa iyaro matu tapake mabberrung, nappa iyatoro tapake. Itu kuncinya. Itu Fatihah satu napas. Makanya kemarin ketika datang Buya Ar-Rasyid Hasyim, saya sengaja kalau dia di mobil. Karena saya mau ambil sanad Fatihah itu. Karena saya sudah ambil di tiga mursyid. Tapi dia punya jalur mursyid yang beda untuk mengajarkan. Makanya kemarin saya minta ikut di mobil untuk saya minta diijazahkan langsung. Nah, kemarin juga saya suruh bilang ijazahkan nanti ke jamaah supaya dipakai. Pak, saya belum yakin dengan ijazah yang saya tiga punya jalur mursyid. Kalau dia itu sudah punya tujuh jalur mursyid. Jadi pitu gurunna nonroi malai. Itu musalsal itu sampai malaikat Jibril. Itu makanya Fatihah satu napas itu luar biasa, Pak. Iya. Jadi itu caranya. Saya kira itu ya. Jadi itu nagaga di. Insya Allah mudah-mudahan cedde wallupai, cedde maliweng. Pengajiatta ini kan sudah tanggal 26. Wih, kakak bede pa ulisari pengajian. Nah, insya Allah nanti saya pulang dari Jepang baru kita lanjutkan pengajian karena ada kegiatan di, anu, Tabligh Akbar. Mohon doanya jamaah sekalian, mudah-mudahan dimudahkan. Tadi baru keluar visanya. Jadi, pengajiatta ini tetap dijaga. Istilahnya, deto tu nakkeda mega pa tau. Namo pitu mi, namo tellu mi ko jalan, yang penting kita belajar saja. Ya, saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.